Assalamu alaikum, ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor, aijja budbar, Eprilor 26 tarík, 2017, aijjar hóbor óilde. Yete dhoóñr Zedipiyengor ekkán musolmanor bodda mosjid ekkánoré Mog ókkole oindóra dibálla bóli kucíc goijjé. 25 taríkor din musolman ókkole ecáror nomás foriyóre górot zaibólla kucíc goródde thaimor mazé Mog ókkole miliyóre mosjidor bútore petrol tel dháli diyóre oindóra dibálla bóli kucíc goijjé. Kucíc goijjé dé héçe kessú Kuran kitab ókkol ar kessú Kuran kitab ókkol eré dé Asmeli ókkol furi giyói dé yíanoré zana giyé. Yían furi giyói dé hétolla bóli farailla ókkole dekíyoré faraillaye aiyóre oin nifaibálla bóli kucíc goijjé. Kintu kucíc goillé yó Mog ókkolor farar dháke mosjid yían hétolla bóli Mog ókkole bol daháiyoré guñça mosjidoré adde zará oin nifaibálla Rohingya musolman ókkol giyé iínoré óddo gíri rakíyoré bon gorí raikké bóli hoiyóre faraillaye 10 baze hóbor sára duniyairé zana dibálla bóli aros goijjé. Arkan State-or rajdán Aikkafor mazé tákiyoré RIA News Agency-ye Arkan Army zibá Mogor bagi party asé, ibár ulda hóbor ókkol lekér, ar segene segene itarár hóbor ókkol Borma agagura zana dedde hétolla bóli Arkan Armyr Mog ókkole RIA-r news agency-r editor adde editor cóu ókkoloré dómki ókkol dedde híanolla bóli. Facebook-or Messenger-or zoriya nizor zanor uore hótora aibó dé yíanolla bóli Bormar hókumotoré itaráre sáya dibálla bóli aros goijjé. Hás gorí Bormar dhoilla bodhoilla torika loiyóre hókumotoré aros goijjé dé yó honó ekkán juwab no aiyé bóli hoiyóre hoór. Aikkafor Guallardel hoóde zaga yíanor mazé IDP kemor mazé Rohingya musolman ókkol ziín asé iínoré yar age WFP torfóttun modot toré foóñsaitó. Ehónor hálotot mazé WFP ye no diyoré Plan Organization-oré diyoré Rakkain ókkolor farat mazé cúru goríyoré diyabar ehón Rohingya musolman ókkolottún Rakkaingor fara Plemping hoóde zaga yíanor mazé zaiyóre Rohingya ókkolottún luwa foré, aró sára din roidot mazé tíyai tákiyoré racon ókkol luwa foré dé hétolla bóli becá beci tokolif ór bóli hoiyóre Rohingya musolman ókkole zanai der. Aró zodi ehónor thaimor mazé, roidor thaimor mazé endilla toziya fair, zóror thaimor mazé yó ettún aró beci toziya ókkol faiyum bóli hoiyóre sára duniyair mazé asé dé Rohingya musolman ókkoloré zanai der. Sára duniyair mazé gór sára ar dec sára duk fadde refuji ókkololla bóli Malaysiat mazé asé dé UNHCR adde Malaysiar technical company ókkole miliyóre eggúa mobailor software niyalai diyé dé yíanoré zana giyé. UNHCR-or website-ot mazé lekédde hás gorí software ibár nam óiye dé Finding Home, zará góroré tuwa, góroré tuwa bóli hoiyóre nam diyoré software ibáre Google Store-or mazé niyalai diyé dé yíanoré zana giyé. Grey Malaysia company-ye niyalaiyé dé yíanoré yó zana giyé. Hás gorí mobail ibár app software ibáre hár eggúa Rohingya musolman ókkole yó saibó bóli acá gorá zar, zibár nam FINDING HOME, Home, Finding Home bóli hoiyóre maille software ibáre faa zaibó dé yíanoré zana zar UNHCR website. Ibár mazé aró lekédde ki héen hoilé Rohingya musolman ókkolor babute yó ibár mazé leká giyé bóli hoiyóre app hóborot mazé yó leikké. Hás gorí ekkán dinottú dinot mazé Rohingya musolman ókkol hon hálotot mazé asé, hon torikat mazé asé dé iín ó zana zaibou bóli hoiyóre yó hoiyé UN Refugee Agency News. Mongdor uttoror Rabaillar eggúa 16 bosóijja Ruháingar miyala fuaye ki hoiyé dé ekki gorí añára saiyúm. Aññí zodi Bangladeci ar noóile Amerikanor zodi óitam, aññí honódin zulúm noháitam bóli hoiyóre ibáye Reuters Newsot mazé boyan diyé. Añáre rep goijjé dé kiyólla héen hoilé, aññí siríf Ruháinga bóli hoiyóre foida óiyi dé hétolla bóli añáre rep goijjé dé bóli hoiyóre hoór. Aró hétolla bóli aññí eggúa nizoré nize Ruháinga dé híyanolla bóli becá-becí rag gorí bóli hoiyóre hotá hoiyé bóli hoi Reuters Newsot mazé lekér. Ar eggúa Mistar Rohim hoó dé ibáye guzori giyói dé Novemboror mazé añárár farar uottún zehón militari ókkole fáyar gorér, guli ókkol marer, hétunot mazé aññí añár cómoiya zibá nizor bou asé, ibáre añár gura fua tinnúa loiyóre górottún niyala diyóre oinno zagat mazé duñra diyí. Ar 72 bosóijja maar fisé fisé aññí accílam bóli hoiyóre yó hoór. Yárbaade binná sóore zehón óiye, hétukkúnot mazé militari ókkol aiyóre añárár farar mazé góille, ar aññí adde añár nizor maa ámburi ámburi gorí fiílot mazé giyói, hás gorí dán kuñça ókkolot mazé. Yárbaade aró aññí dekídde militari ókkole añárár farar mazé oin dóra der, ar zará dec fara sáriyoré farattún neeli zargói, itaráre guli ókkol maredde yían aññí suge dekkí bóli hoiyóre yó hoór. Aró hoódde aññí becá-becí Ruháinga musolman ókkolóre Bormár militari ókkole mari félaiyé dé dekkí bóli hoiyóre Mistar Rohime boyan diyé bóli hoiyóre Reuters Newsot mazé lekér. Mistar Rohim hoó dé ibá cúñço gozi bilodde yíano zana giyé. Yangon adde Mandalay rastat mazé fulic ókkole soré dé gañrit mazé nize baze fulic ókkole sorádde gañrit óiti 900 lak tiañr foijjonto hóraf dabai ókkolor fúañti gereftar goijjé bóli hoiyóre Myanmar Alin Trinsa mazé lekér. 900 lak tiañr foijjonto dabai iín, afin, WY aró hóraf hóraf jinis ókkol itarár gañrit mazé faiyé bóli hoiyóre yó leikké. E hóraf dabai iínor fúañti sózon fulic gereftar goijjé bóli hoiyóre yó lekér. Zeçé fulic Ming Tui, Tang Zin Nyu, Ong Ming, Ung Ma Chui, Kueng Ki Kong, Cho Cho, Kule Hali sózon gereftar goijjé bóli hoiyóre yó lekér. Filipainot mazé Eprilor 26 tarikóttu lóti cúru goríyoré 29 tarík foijjonto 30 bosóror salgira ASEANor bodda mocuwarat mazé Daw Aung San Suu Kyi házir óibo dé yíanoré zana giyé. VOA Burmese News. Aijjar hóbor eddúr. Arakan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like gorí di Arakan Times or daily news ore faiba.